¿Aún crees que roncar es inofensivo? Puede ser la señal de un problema de salud grave. Cuando hablamos de ronquidos, hablamos de avisos. En adultos puede significar hipertensión, riesgo cardíaco o accidentes al conducir. En niños podría significar o derivar en bajo rendimiento escolar, irritabilidad y problemas de conducta. La buena noticia es que existen soluciones desde dispositivos de avance mandibular hasta tratamientos de ortodoncia o cirugías mínimamente invasivas. Nadie debe vivir resignado a roncar. Ponle fin para mejorar tu calidad de vida y la de tu familia. Si quieres dar el siguiente paso, contáctanos, síguenos y comparte este reel. El ronquido no es normal en ninguna edad. Mereces un descanso mejor.